Axir fell-awen. Bonjour tout le monde. Bonjour. Aql-aɣ nexdem ass-agi-nni la suite-nni ugaṭu-nni leɛca. Dagi akken i tettwalim d la ganache-nni au chocolat blanc, akken i tettwalim. Semḥut-iyi juste dqiqa ad partagiɣ dans les groupes. Axir a Bahya, amek tettiliḍ a taɛzizt? Semḥut-iyi dqiqa. Atay la génoise-nni leɛca. Ḥemdullah, ḥemdullah a taɛzizt. Ça va. Voilà. Akken i d-nniɣ dagi, xedmeɣ-d la ganache-nni leɛca au chocolat blanc. Rriɣ-tt dagi leɛca, semmḍet, ṣṣbeḥ-agi smareɣ-tt-id ar dagini. Atay. Atay akken i d-teffeɣ. Tura ad tt-rreɣ ɣer daxel la poche, ad tt-rreɣ ɣer daxel frigidaire, et en même temps ad nexdem la crème au beurre à la meringue suisse. Ya nɛedda ad negzem la génoise-agi d-nexdem leɛca. Waliwet amek i d-teffeɣ, Allah ibarek. Imi semmḍet, rriɣ-tt daxel akkagini le film-agi alimentaire, i wakken ur tettɣar ara. Dagi wid ur d-iwalan ara leɛca, nniɣ-d xedmeɣ 200 grammes de chocolat blanc, gezmeɣ-tt d tamecṭuḥt, sseḥmaɣ-d 100 millilitres crème liquide, rriɣ-tt ar chocolat-nni, tefsi le chocolat-nni, smareɣ-as 180 millilitres la crème liquide, je précise à 30% de matière grasse. C'est très important akken ad kent-id-tali akkagi. Xaṭer ma ur texdimt ara la crème liquide à 30% de matière grasse, ur kent-id-tettali ara akkagini. T'ai pas suivi hier, mais je vais regarder ta vidéo superbe. J'ai envie d'essayer avec de la mangue surgelée. D annect-nni d-nniɣ, a Bahya weltma, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ, atta tagi d'ailleurs. Xedmeɣ-tt-id dagi nekkini s la framboise. Tzemreḍ ad tt-txedmeḍ s les fraises, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ s la mangue. Voilà, c'est la curd à la framboise. Tagi nniɣ-d d la crème-nni. Hatay. Tura ad tt-rreɣ ɣer daxel la poche à douille, ḥwaǧeɣ lbul-agi bac ad nexdem la crème au beurre à la meringue suisse. Ma ulac uɣilif, ma tzemrem ad tpartajim juste le live-agi, s'il vous plaît, ma yeɛǧeb-awen. Azul a Ǧamila weltma. Axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Ad ddmeɣ la poche à douille, ad nerr la crème-agi-nni ar frigidaire. Ḥayt-iyi. La génoise-nni atta dagi. Akkagi ukan. Ilaq ara teqqim deg frigidaire mliḥ, xaṭer teẓram le chocolat, dqiqa ad teqqar. Nekkini ad tt-rreɣ kan akka-gini. En attendant ad xedmeɣ la crème-agi-inu. Hatan ki tettwalim. Tetteffeɣ-d d taẓidant. Tzemremt ad txedmemt s le chocolat au lait, chocolat noir. Voilà. Axir fell-awen. Wid ur yeẓran ara, wagi d la suite, le live-nni n leɛca. C'est un gâteau d'anniversaire. Leɛca xedmeɣ la génoise. La génoise ilaq ad tt-theggimt à l'avance. Au moins une journée à l'avance. Tzemremt ad tt-txedmemt yumayen, telt ayyam, ad teqqim deg frigidaire, ulac ad tt-yaɣen. That's it. Ha-tt-ay la crème-inu, tura ad tt-rreɣ ɣer ufrigidaire ciṭuḥ. Ha-tt-ay. C'est quoi ça ? C'est le chocolat avec la crème liquide. Exactement, a Bahia. Tura i d-nniɣ xedmeɣ-tt-id leɛca. Ad txedmeḍ 200 grammes de chocolat blanc. Ad tt-rreɣ juste au frigidaire. Voilà. Le chocolat blanc, a Bahia. Ad teffeḍ 200 grammes de chocolat blanc, nniɣ-d ad s-tgezmeḍ les petits morceaux. Ad tseḥmuḍ 100 millilitres la crème liquide à 30% de matière grasse. Ad tesmireḍ sufella le chocolat-nni, wakken ad tefsi le chocolat-nni. Ad terwiḍ alamma tefsi le chocolat-nni. Ensuite, ad ternuḍ 180 millilitres la crème liquide froide, mais à 30% de matière grasse. Bac ad m-id-tali la crème-inem bien, ilaq ad tili la crème-inem à 30% de matière grasse. Ça, c'est très important. Bac ad treyusimt la recette-agi. Xeẓremt la crème liquide-nkent. Ssiḍeɣ juste le bol-agi, ad nɛeddi ad nexdem la crème au beurre à la meringue suisse. Et après, ad nɛeddi ad nexdem le montage. Saḥit a Ǧamila weltma. A Baya taɛzizt, ma yella ulac acu ur tefhimeḍ ara neɣ teḥwaǧeḍ lḥaǧa, kteb-iyi-d un message en privé, mi nra, y a aucun problème. Je suis là pour ça. C'est le but. Voilà, ssardeɣ-d. Ad nɛeddi ad nexdem la meringue. Saḥit a taɛzizt. Ṣṣbeḥ-agi ṭṭsen irkel, d dimanche. Ẓriɣ lɣaci ṭṭsen, d dimanche, d le week-end. Mais nekkini je suis obligée ad xedmeɣ ṣṣbeḥ-agi-ni. Wakken ad ɣer ufrigidaire, minimum ad yeqqim à peu près 5-6 heures deg ufrigidaire, bac ad nexdem diɣen la suite, la décoration-nni d'extérieur. Ad t-id-xedmeɣ deg yiḍ, ncallah, tameddit. Ad ken-id-ẓẓmeɣ dagi, ad nɛeddi ad nexdem la meringue. J'espère tettwalim-d akkagi. Dagi ad ceɛleɣ i lgaz. Ata dagi xedmeɣ aman. Wagi tura nxemmem le montage deg-s. Atan ad serseɣ le bol-inu. Ad ken-id-ẓẓiẓeɣ. Normalement tettwalim-d akkagi. Ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ 150 grammes de sucre. Ad t-nerr ad yefsi. Surfet-iyi, ad ddmeɣ la balance. Voilà, nexdem 150. Voilà. Dagi sɛiɣ 150. Ad kkseɣ la balance. Ad nɛeddi ad nexdem, ad kkseɣ. Ad kkseɣ sskeṛ-agi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Dagi sɛiɣ rebɛa tmellalin. Ḥwaǧeɣ ḥaca acebḥan-nni. Atay, dagi nniɣ-d ḥwaǧeɣ ḥaca le blanc. Voilà. Le live-agi win ur t-iwalan ara, teǧǧeɣ akkagi enregistré. Widak i d-itebɛen leɛca, je pense, llan wid yeṭṭsen. Mais ad t-ǧǧeɣ ad t-walin après. Nekkini, je suis obligée ad t-id-xedmeɣ ṣṣbeḥ-ayagini, i wakken nniɣ-d ad t-rreɣ ɣer ufrijidir, parce que agaṭu-yagini, tu peux pas t-id-txedmeḍ le jour, zeɛma imir-nni tout de suite. Il y a des étapes. La génoise à part, les ganaches à part, et après ad txedmeḍ le montage diɣ à part. Mačči ma txedmeḍ kan akkagi, amuskučču kan akkagi, tout simple. Un gâteau d'anniversaire, ilaq-as au moins akkagi yumayen. Ama seg ad txedmeḍ la génoise-inem, les ganaches-inem, ad teqqimeḍ deg ufrijidir, azekka ad txedmeḍ le montage. Hatay dagini, sɛiɣ rebɛa tmellalin. Voilà, nernu ɣer sskeṛ-nni. Dagi ad nexdem la meringue. Azul a Yamina. Axir a tasedda. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-sneqseɣ i lgaz, xaṭer ulac ad wwent tmellalin-nni, ad yexṣer. Yernu daɣenni lbol-agi-ni ur ilaq ara ad ituci aman-ina, xaṭer ma ulac tout de suite, acebḥan-nni n tmellalt ad d-yeww. Ur ilaq ara lbol-agi ad ituci aman-ina. Dagi ad nxeddem la crème au beurre à la meringue suisse. Tagi d la meringue. Dagi ilaq ad tergwimt. Alma kent-id-ixdem akkagi d la mousse, ilaq ara ad wwen icebḥen i tmellalt. Wagi ad teskuvrimt yis-i gaṭuten-nkent d'anniversaire. La crème-agi tetteffeɣ-d acek-itt. Ayen akken i tettwalim. En même temps, tura mi yefsi ciṭuḥ sskeṛ-ina, ad s-xedmeɣ, ad s-neṭṭef la température. Dagi aql-i 39, 40. Ilaq ara tzegdemt i 55. 42. 5. Ma ur tesɛamt ara thermomètre, xedmemt akkagi. Ata txedmemt akkagi, ma twalamt yefsi sskeṛ-nni, c'est bon. Tin yesɛan un thermomètre, c'est encore mieux. Lliɣ ḥekmeɣ-as i lgaz. Nniɣ-d ma ulac ad wwent tmellalin-nni. Ilaq s leɛqel, s leɛqel. 49. Axir fell-awen, a wid d-ikecmen tura. 52. 54. 55. Ha-t-ay amek akk t-id-yeffeɣ. Ta, tout de suite, ata ɣer ubatteur. Bac ad d-tali la meringue-nneɣ. Ad t-id-rreɣ akkagi. Ad nsali la meringue-agi. Ad nebdu s la vitesse tamecṭuḥt. Voilà. Dagi tura teǧǧa akka ad yali. Ad nɛeddi ad negzem la génoise-agi. Hatta ila acu tt-id-xedmeɣ. Donc, ad s-rnuɣ ciṭuḥ ciṭuḥ i lɣubu-agi-inu. Ok. Ad ɛeddiɣ ad s-kkseɣ acapu-agi n sufella-agi d amezwaru. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-gezmeɣ s wagi. Juste ad k-id-sfehmeɣ. Tin ur nesɛi ara wagini, nekk ad k-id-fkeɣ des astuces. Ad teṭṭfemt tagi d tin Nutella. D abucun n tqerɛet-nni n Nutella. Ad teṭṭfemt akka, ha. Ṣafi, ad teṭṭfemt akkagi, ad tsersemt, ha, ad txedmemt akka. Iwakken akk t-id-yeffeɣ, ɛedlent les tranches-nni. Atay. Tin yesɛan wagi, d ayen isehlen. Dagi régliɣ-t à peu près akkagi. Atay. Dagi i d-ffɣent les tranches-nneɣ. Ɛedlent. Voilà amek i teffeɣ la génoise. Amek i tegzem, teɛdel akk. Atan d l'éponge. Atan amek i d-teffeɣ, teɛdel. Voilà. Teffeɣ-d, Allah ibarek. Aha. Xemmeɣ-as-tt i tmellalin, 6 œufs, 180 grammes de sucre, 180 grammes de farine. Pour un moule de 15 centimètres. Wagi. 15 centimètres. Voilà. Attan la génoise-nni. Ata yewwi-t-id. Aseqsi, dagini, dagi nniɣ-d la crème au beurre, ça veut dire neḥwaǧ udi. Mais diɣ ad d-iniɣ un truc très important, udi-nkent ilaq ad yesɛu 82% de matière grasse. Ça, c'est le minimum, 82. Minimum. Bac ad kent-id-teffeɣ la crème au beurre-nkent d lɛali-tt. Après la marque, l'essentiel ad tesɛu 82% de matière grasse, semḥut-iyi. Dagi, après, ur ttxezzirut ara la marque, Président, neɣ tagi n wid yellan l'étranger, neɣ tella tagi-nni à Lidl, c'est kif kif. C'est la même chose, 82% de matière grasse. Voilà, kkseɣ-tt-id leɛca, ǧǧiɣ-tt di tkuzint, akken i tettwalim, ilaq ad tili akkagini, am la pommade. Ad tt-id-tekksemt zik, ad tt-id-sersemt akka i tkuzint. Dagi ad newzen, et ensuite ad tt-nernu ar daxel la meringue-agi. Daymi s-qqaren la crème au beurre à la meringue suisse. Atan déjà ad d-tali. Ad nɛeddi ad nheggi udi-agi. Dagi ḥwaǧeɣ 300 grammes. Ur ttagademt ara, ma ad d-tinim zeɛma aṭas le beurre i tesɛa, ur tettfuḥ ara d udi, ur ttagademt ara. Dagi sɛiɣ 250 grammes. Atay amek ara yili wudi-nneɣ. Ara tt-id-smiɣ ɣer dagi, ad tt-id-smiɣ. Dagi llant 250 grammes, ad rnuɣ 50 grammes d tagi nniḍen. Laqent-iyi 300 grammes. Voilà, dagi sɛiɣ 300 grammes. Ad ɛeddiɣ, Nadia Ben. Azul, azul a taɛzizt, azul fell-awen, axir fell-awen. Wagi d la suite n le live n leɛca. Xedmeɣ-d leɛca, la génoise, les ganaches. Voilà. Ilaq alamma semmeḍ, xaṭer ma s-nerr le beurre-agi ar daxel ad yefsi. Ilaq alamma semmeḍ. Alamma semmḍet la meringue-agi-nneɣ. Dagi, voilà, sneqseɣ aṭercun-agi s waman isemmaḍen. Iwakken ad d-yessismiḍ ciṭuḥ lbol-agi. D ayen isehlen a tiḥdayin, mačči d ayen yuɛren. Ad tɣelfemt yis les gâteaux-nkent. Nniɣ-d ilaq ad tismiḍ. Tagi d la meringue. Daymi s-qqaren la crème au beurre à la meringue suisse. Tagi. Sernuɣ ciṭuḥ. Nniɣ-d ma twalamt lbol-nkent mazal yeḥma, ṭṭfemt-d akka deg aṭercun, xedmemt s waman isemmaḍen, xedmemt-as akka deg lbol-agi. Hata. Xaṭer ma teḥma la meringue-agi, ad s-nerr udi-agi-nni ad yefsi. Semḥewt-iyi ɣef lberwi-agi. Tin yesɛan la question, ad tt-id-texdem i les commentaires. Dayen. Dayen, semmḍet. Xaṭer lukan ad s-ttarraɣ akkenni, udi-agi akk ad yefsi. Alors, dagi sɛiɣ rebɛa-nni imellin n tmellalt, acebḥan-nni n tmellalt, xedmeɣ-as rebɛa, rniɣ-as 150 grammes de sucre, akken i twalam xedmeɣ-tt-id dihna armi yefsi. Suliɣ-tt-id akkagi, ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ 300 grammes, nniɣ-d le beurre poudré à 82 % de matière grasse. Mélissa, azul d rrbeḥ. Samia, bon courage a taɛzizt. Ṣaḥit a tasedda, ṣaḥit a taɛzizt. Voilà, akken i twalam, tuli-d bien. Voilà. Mi tura tṣub, ma as-nernu udi-agi-nni, ad tṣub ciṭuḥ. As-nernu ciṭuḥ, ciṭuḥ. Kan akka. J'espère tettwalim-d akkagi. Kan akka as-nernu ciṭuḥ, ciṭuḥ. La vitesse tamecṭuḥt. Yalla, as-nernu ciṭuḥ la vanille. Ur ttagadet ara s-tinim ahat ad tettraḥ ḥaca udi, d taẓidant. Ur yettfuḥ ara akk wudi-agi deg-s. Ad s-ternumt ciṭuḥ la vanille. Hata kan akka ara s-txedmemt. Tura twalim amek ara d-tali. Ad tebdumt kan akka la vitesse tamecṭuḥt. Ad nekkes akk les rembours-agi. Wagi dayen ur t-neḥwaǧ ara. Ad nɛeddi ad nkemmel. Sabrina, azul a Samia, azul a taɛzizt, axir fell-awen, ɛeslama-nwen, i wid i d-ikecmen tura. Nniɣ-d wagi d le live n leɛca, xedmeɣ leɛca, la génoise, d'ailleurs, attay dagi. Wala amek i txeddem. Nniɣ-d ad tṣubb. Axir a cousine. Azul a Kahina. Ça va? Dayen ɣabeɣ fell-awen. Mi ul-iw ur ken-yeǧǧi ara. Hata. Ad kkseɣ akk leryaf-agi. Ad t-id-nerr akka ar tlemmast. nernu ciṭuḥ la vanille. Ha-tt-ay la crème au beurre à la meringue suisse. Toujours c'est d-nettṣubbu akka-agi. Twalam? Ha-tt-ay. Ha-tt-an la crème-nni. Twalam? Mačči d ayen iweɛren, ha-tt-ay. Ad tɣelfemt yis igaṭuten-nkent, ad txedmemt entre les deux disques-nni. Ha-tt-ay. Tetteffeɣ-d d taẓidant. Ha-tt-ay. Ad tt-id-rreɣ ɣer daxel la poche à douille. Ad nɛeddi ad nexdem le montage. Ilaq après agaṭu-nneɣ ad t-nerr au frigidaire, ad yeqqim akkagi, ad d-nini 5 heures, 6 heures. Tameddit, ncallah, ad nexdem la décoration. Ata yewwi-d les fleurs, s wacu ara ad ten-décorer tameddit, ncallah. C'est des vraies fleurs. Ur tettagademt ara akk la crème-agi. Atan twalam-tt-id d ayen i isehlen maḍi maḍi. Nniɣ-d tin ur nesɛi ara le thermomètre-agi-ni, ad tvérifier s ufettus-is, ad tger afettus-is akka gar daxel le bol-agi, ad s-txeddem akkagi. Ma twalamt sskeṛ-nni yefsi dayen. Tin yesɛan thermomètre, ad txedem la température entre 50 et 55, pas plus. Hati. Nniɣ tin yebɣan ad yi-d-testeqsi, ad yi-d-texdem un message en privé, ad s-id-rreɣ avec un grand plaisir. Nniɣ-d, je suis là pour ça. Hatay. Wagi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Nerr de côté. Tettwalimt? Voilà, ha-tt-ay la crème-inu. Ad as-gezmeɣ akka ciṭuḥ. Hati. Ad nɛeddi ad nexdem le montage. L'assiette. Voilà, serseɣ akkagi. Hatta tagi d la crème-nni-inu, d la ganache-nni au chocolat blanc, semḥut-iyi. Hatta. I ad nexdem, ad nexdem la cure neɣ à la framboise. Hatta. Hatta. Leɛca i tt-id-xedmeɣ, rriɣ-tt ar daxel frigidaire, teqqim toute la nuit. Hatta. Hatta. Ad t-nmunti daxel lmul-nni n wagi i t-nesseww. Wagi, wagi sewweɣ agaṭu-agi, nniɣ-d ixeddem 15 centimètres. Tin ur nesɛi ara wagi, ad texdem directement le papier, le film alimentaire. Ha-t-ay. Ad teṭṭfemt wagi. Tout d'abord, ad txemmemt le papier cuisson au fond, xaṭer ma ulac ma t-id-tekksemt, ad yenṭeḍ, ur k-t-id-ittekkes ara. Ad tezwiremt le papier-agi d amezwaru. Tin ur nesɛi ara wagi, yettnuzu, akkagi yettnuzu, ad texdem le film alimentaire. Ad txedmemt akkagi. Ad t-id-tesɛeddimt akka ciṭuḥ. Ad ternumt akkagi, ad teǧǧemt akka. Ya ad tmuntim, mi tfukemt, ad tɣummemt s le reste-nni, le film alimentaire. Voilà. Nekkini sɛiɣ wagi. Ha-t-ay. Leɛca xedmeɣ-d le sirop à bimbage, ha-t-ay. Le sirop i d-xedmeɣ, xedmeɣ-as deux mesures n waman akked une mesure de sucre. Ilaq ad yismiḍ, rniɣ-as à la fin la vanille. Ad t-id-smireɣ ɣer daxel-agi. Ha-t-ay. Wagi d le sirop bac ad nambibi la génoise-agi-nneɣ. Voilà. Hat, semḥut-iyi. Tettwalim? Hat. Ad nezwir toujours tina n sufella, tina n lqaɛ. Ha-tt-ay. Ad teswemt bien. Ha-tt-ay. Dagi sɛiɣ, nniɣ-d la crème au beurre à la meringue suisse. Tettwalimt? Akkagi. Ha-t-ay. Bac ad yishil. Allez. Voilà, sur le plateau-agi. Tagi d la barrière, wakken ur ɣ-d-tetteffeɣ ara, ur ɣ-d-tteffɣent ara les ganaches à l'extérieur. Hatay. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Tagi d la curd à la framboise. Voilà, ilaq ad twalimt akkagi. Voilà. Dagini, ad s-nernu la ganache au chocolat blanc. Voilà, akken i tettwalim. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème-agi. Hatay. Iwakken ma tgezmemt agaṭu-nkent, ad kent-id-yeffeɣ yeɛdel. Voilà. Ad nɛeddi ad s-nernu l'étage-agi nniḍen. Toujours txedmemt. Hatay. Xas xfifet, ama ad tt-nsew ciṭuḥ. Hatay. Hatay, dagi swiɣ-tt, ad tt-qelbeɣ akkagi, akken ad tt-sweɣ i lǧiha-agi nniḍen. Ad ssitemt akka, iwakken les crèmes-nni ad ɛedlen irkul. Ukan ma tgezmemt agaṭu-nkent, ad kent-id-yeffeɣ la crème-nni akkagi kif kif. Dagi daɣen ad nɛeddi ad t-nessew. Wagi d sirop, nniɣ deux mesures d'eau, une mesure de sucre. Ad teǧǧemt alamma d-terkem. Mi d-terkmen, dayen, sexsimt-as, rnumt-as la vanille. Hatay. Dagi d la crème au beurre. Voilà. Semḥut-iyi, ur ttwaliɣ ara les commentaires-nwen. Dagi ad s-nernu la curd à la framboise. La curd à la framboise, xedmeɣ-tt-id déjà sur ma chaîne YouTube, Les Délices de Samia. La génoise, kif kif. Xedmeɣ-tt-id, mi yecbi-d Rebbi, c'est un moule de 20 centimètres. Nniɣ tin i yebɣan ad yi-testeqsi, ad yi-tceyyeɛ message. Hatay. I dagi ad s-nernu la ganache-nni au chocolat blanc. Voilà. La ganache montée, hein, au chocolat blanc. Hatay. Voilà, ad tt-neqleb akken ad tt-nessew i lǧiha-nni nniḍen. Ma ɣlin akkagi wigi ugaṭu, kksemt-tt-id. Hatay. Ad nernu ad tt-nessew. Azul a Naǧiya, lxir a taɛzizt, amek tettili? Hatay, la même chose. Hatay. Tzemremt ur texdimemt ara akkagi la cure-dagi, ad s-txedmemt kan s ccukula, s la ganache au chocolat blanc. Mi zeɛma wagini ad s-id-yefk ciṭuḥ l'acidité. Ulac la crème sur crème, daymi s-xedmeɣ akkagi ciṭuḥ les fruits. Bac ad s-id-yefk l'acidité. Hatay. Ad s-txedmemt akkagi, ukan ma tgezmemt agaṭu-nkent, ad kent-id-ffɣen les crèmes-agi ɛedlen. Ha-tt-an tneggarut. Ad d-rnuɣ ciṭuḥ n sirop. Voilà. Ilaq ad tesswemt la génoise-nkent. Akken ad d-iffeɣ. Hatay. Hatay, ilaq ad tekksemt akk iqecran-agi. Voilà. Kif kif, ad nɛeddi ad tt-nessew. Hatay. Twalam, yerna-d à peu près nnefs. Ansi yella ugaṭu-yagi. Déjà, lɛecc mi tessewwa, yewweḍ-d armi d dagi. Hatay. Ad t-nɛeddi ad t-nɣumm. Tura akka ad t-nɣumm, ad t-nerr ar ufrijider, iwakken ad yeṭṭef iman-is. Iwakken les crèmes-agi irkelli ad ṭṭfent iman-nsent, et en plus, après ad t-id-nekkes. Tameddit, ncallah, ad t-id-kkseɣ, ad s-nexdem akk akkagi autour, ad t-nɣumm irkelli s la crème au beurre à la meringue suisse. Ad kent-id-sekneɣ amek ad s-nexdem le lissage. Ensuite, ad t-ndikuri. Nekkini nniɣ-d wwiɣ-d ijeǧǧigen, les vraies fleurs i d-wwiɣ. Ad tɣummemt akkagi, ur tekkat ara tasmuḍi. En même temps, ur d-yettaṭṭaf ara les odeurs n frigidaire. Hatay. Hatay. Toujours aussi minutieuse de la... Ṣaḥit. Merci beaucoup, ma chérie. Siham. C'est un gâteau d'anniversaire. Voilà, tura ɣer ufrijider. Tameddit ad nuɣal lwaḥid. Tin i yebɣan ad d-uɣal ma nxedmeɣ la décoration, le lissage, ad nefk rendez-vous ce soir, ncallah. Hatay. Voilà, ad ɛeddiɣ ad ken-ǧǧeɣ. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥit imi d-teqqim yid-i. Sabrina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a taɛzizt. Kahina di lɣerba, axir a taɛzizt. Ça va? Yessi-m, ça va? Voilà, ataya tura ɣer daxel n ufrijider, nniɣ tameddit ad nuɣal pour le lissage et la décoration. Ad wen-d-iniɣ ihi kan tanemmirt imi d-teqqim yid-i, ṣaḥit ɣef le partage. Ar tameddit, ncallah. Tameddit ma yebɣa Rebbi. Allez, ǧǧiɣ-awen di lehna. Bqa ɛla xir.